30 шықәса ирықәуп раԥхьатәи ҳрепатриантцәа нхара ҳәа арахь ииасуа иалагазар аахыс. Уи аамҭа иалагӡаны ҳазыхьӡаз, ҳазхьымӡаз, аԥхьаҟа иҟаҵатәу ҳәа ирацәоуп дыззааҭгыло, иахьа ҳдырраҭара иалахәу, урҭ азҵаарақәа рҿы аԥышәа ду змоу Ерқан Қәҭарба. Економист уиазҵаар, инаҳхыз дахәаԥшуеит. 30 шықәса рыла шаҟа наҳхи, шаҟа иааҳгеи. Егьыс демографиатә зҵаарала аганала уахәаԥшыр, хыԥхьаӡарала даара имаҷызшәоит. Ааи, иахьа салаҽхәоит, Тҟәарчал ақалақь еиҳауп, Очамчыра ақалақь еиҳауп, ԥшьба-ҩбаҩык нызқьҩык маҷӡам. Аха 30 шықәса рыҩныҵҟала егьырҭ амилаҭқәа уахьрыхәаԥшуа, рыӡбахә сҳәаӡом, милаҭк ыҟоуп, 25 нызқьҩык иреиҳаны рхыԥхьаӡара иацлеит. Ҳара иҳахьи? Шьаҿацәак ҟаҳҵеит, даара џьабаа ҳбеит, даара ус ҳауеит, аха иахәҭоуп, иахәҭаз ҳамоуп ҳәа са исзыҳәаӡом иахьа. Ерқан, уара арепатриациа азҵаара бзианы иудыруеит. Ҳрепатриантцәа абанхақәо? Иаҳарак Аҟәа аума иахьынхо, насгьы Аҟәа акәзар, иарбан ҭыԥқәоу иахьынхо? Уи нас бызҵаара ҽакалагьы сазнеир сҭахуп. Аҭыԥантәи аԥсуаа ҳҿы инцидент бааԥсхеит. Ақалақь ԥсҭазаара рҭахуп, Аҟәа рҭахуп ҳәа ус акәӡам, иахьрыдугалак неиуеит. Иахьрыдугалак неиуеит, ҽа зҵааракгьы ацәырнагоит, ихы ахьныҟәиго аҭыԥуп. Рыцҳарас иҟалаз, иахьа Гәдоуҭа угар репатриант дзынхаӡом, Гал дугар дзынхаӡом, Тҟәарчал аамҭакала арацәа рыҵырхон, усурҭа ҭыԥ иахьӡуп аԥсҭазаара ахьыҟоу. Аԥсҭазаара ахьыҟам. Изнымхо, абри ирзеилкааӡом аратәиқәа, абри изнымхо иаҳа ҳанхозар ҳәаны ианрыҳәо. Ара, нас, Аҟәа акәша-мыкәша Гәылрыԥшь Аҟәа еиҳараҩӡак абри Дранда инаркны абра Аҟәа Маиак аҟынӡа иахьеилынхо, дара-дара еидгылара ықәхеит. Избанда, усурҭа ҭыԥ џьара дцаны аус иуа, ихы тәхәы ныҟәиго, иҭаацәа ныҟәигогьы изыҟамлаӡеит иахьа-уажәраанӡа. Уи репатриант мацара ипроблемаӡам, уи азеиԥш проблемахеит нас. Иара аҭыԥантәи аԥсуа иара иузеилыхӡом ушьҭа. Ибымбо, аибашьра аамышьҭахь зегьы Аҟәа ҳаизнагеит. Аҟәа аибашьра ҟалаанӡа 5000-ҩык ыҟазу иҟамзу ҳздыруам аԥсуаа мацара. Иахьа анцәа иџьшьоуп, ԥсуала мацара иҳартәеит. Уи иацклаԥшуеит уахьынтә иаазгьы. Аԥсҭазаара ахьауа, аусурҭа ҭыԥ ахьауа дцар дынхар иҭаххоит. Дара-дара иахьеицынхо, абас иалкаа-алкаан дара-дара еицынхоит, убри иашоума уара угәаанагара? Ииашаӡам. Аханатә аахижьҭеи сара репатриациаҿы аус анызуаз саҿагылан, иахьа убри аҿагылара изиашаз ҳнарбоит аԥышәара. Аамҭа убранӡа инеихьеит, абри ижәбо аҩны аҭырқәцәа рыҩнуп, абри сириеццәа рыҩнуп, егьиуп ҳаӡбахә рҳәоит. Уи иаԥырхагоуп аҭыԥантәи иҿаԥхьаҵәҟьа. Уи дара репатриантцәа ирԥырхагоуп, рхәыҷқәа рзааӡаӡом, ирылаҵәара ахәҭаӡамзи, иара ак сыхьыр сгәыла иахь сахьцо, аԥсуак иахь снеир реиҳа еиӷьӡамзи, сиааӡон, иацсааӡон, ҽакала ҳаибааӡон. Аха ара ԥыҭҩык иаҭырқәцәаны инхеит, ԥыҭҩык иара хаҭа-хаҭала бахьрыхәаԥшуа, аҭыԥантәи аԥсуаа ирыланхо реиҳа ршьапы иқәгылазшәа иаауп. Абызшәа ннарҵоит, агәылара, аԥсуара, ацәгьа, абзиа еицныҟәарақәа, аха компактно иахьынурхо дара ртәатәак адунеи аҟаӡам. Иахьынхоз аԥсҭазаара ааганы убри аҩны иҭагӡаны, аҩнду иҭагӡаны, 40 ҭаацәарак егьиз, дара ртәы мацароуп рхы иҭоу. Егьыс ргәылара ицом, иаауам, егьиуам, уи даараӡа аус иаԥырхагоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Избанда, арепатриациа апроцесс уаҩы аҩны иҭара мацара акәӡам. Даԥсыуахар ҳҭахыми, иаргьы иԥсадгьыл ҳәа дмааи, нас ҳзиԥырхагахои, џьара абахҭа дҭаҳкызшәа аҩны дҭакны, уи ииашаӡам са сгәаанагарала. Нас ҟаҵашьас иамои иара еиланырхашьа, аратәи аԥсуааи дареи еицнарханы, уи формақәас иамои, уара угәы ишԥаанаго? Иаргьы ҳиазҵаап, репатриант. Арепатриациа ус, иаҳҳәап, Министерство экономики еиԥшӡам, сельское хозяйство еиԥшӡам, внутренних дел еиԥшӡам. Ари аԥсихологиа аҭахуп. Абри Красный Крест иаанаҵо ацхыраара еиԥш, ацхыраара зҭаху иԥсихологиа иузеилымкаакәа ацхыраарашьа уақәшәаӡом. Избанда, аԥсуаа инапы раҳан ацхыраара дазыԥшӡам. Дахьаазаалакгьы, егьа дегенерациа дақәшәазаргьы аԥсуаа, иаԥсуара иаԥхьа иргылан, амла дакуазаргьы амла сакуеит иҳәаӡом. Аха иеилкаара аҭахуп. Убри азоуп аҳәынҭқарратә азнеишьа аԥсуала мацара иазхаӡом. Аҳәынҭқарра азакәан амазароуп, иаргьы дааӡароуп, ахгьы ааӡароуп. Еиҳарак проблемақәас ирызцәырҵуеи дара абра ианааиуа, анхара ианалаго, аԥсҭазаараҿы зегьы иреиҳау апроблемақәас иҟои? Уи уара есыҽны иудҵаалоит, уажәыгьы иудҵаалоит, есыҽны иуӡбо азҵаарақәа роуп са иахьынӡаздыруа. Ааи, ааи, рыцҳарас ҳзықәшәаз арепатриациатә ҳәынҭқарратә еилак еиҿаҳкааит ҳа, ҳара ҳҳәынҭқарра аганала сазнеиуеит. Зегьы аҭыԥ иқәнаҵуа џьаҳшьоит. Ари азнык иҳамҳәеит, жәантә иҳамҳәеит, зехьынџьара иарбан платформазааракгьы аҳәара ҳаҿуп, иарбанзаалакгьы аҳәынҭқарратә еилакы арепатриациа ихаҭарнак еиԥш дидикылароуп. Иаҳҳәап, Очамчыра ақалақь аҿы иҩны проблемак иоуеит, администрациаҿы дахьцо уца, репатриациа ирыӡбааит. Ма Гагра дынхоит, иахьӡуи, днеит, орган ахь днанагеит, уца, репатриациа ирыӡбааит. Ус иҟамлароуп. Иарбанзаалакгьы аҳәынҭқарратә еилакы иара итәы еиԥш дидикылароуп. Избан, ушьҭа датәылаҩуп, ушьҭа дрепатриантӡам. Датәылаҩуп, атәылаҩ уҭыԥантәи дышудукыло еиԥш, уигьы дудукылароуп, ҽакала ԥсыхәа амаӡам. Ишԥарыцхраауеи аԥсадгьыл ахь архынҳәразы акомитет ҳрепатриантцәа рахь анхара иаауа? Акомитет ауаҩытәыҩсацәа аԥышәара даараӡа иӷәӷәаны ироуеит. Избанда, ҽа ҳәынҭқаррак иԥышәара ухы иаурхәартә иааӡамызт. Аԥсуара иара аҷыдарақәа аман, ҳҳәынҭқарра аҷыдарақәа аман, аибашьра аамышьҭахьтәи аҭагылазаашьа уадаҩрақәа зегьы ижәдыруоуп, аԥышәара дуӡӡа рынаҭеит аусзуҩцәа. Иахьа ишьапы иқәыргылара инаркны, иԥсҭазаара далҵаанӡа ивагылоуп арепатриациа. Азакәан иаҳәоит, арепатриант хәышықәса дрепатриантуп иҳәоит, аха хәышықәса рыла инцәаӡом. Избанда, иааз хәышықәса ракәым, бжьшықәса раамышьҭахь ашкол ахь данишьҭоу ивагылароуп, иззымдыруа ыҟоуп, иззеилымкаауа ыҟоуп. Зегь дырҵатәуп, арепатриант раԥхьаӡа данааиуа абызшәа издырӡом, акультура издырӡом, аменталитет дацәыхароуп, даараӡа еилкаарақәа рҽаԥсахны иҟоуп азы, ауаҩы макьана схала сшьапы сықәлеит уҳәанӡа уивагылароуп, убри иҟанаҵоит арепатриациа. Рхы иахәо ианбалаго, ирласны изалагома, мамзаргьы аамҭа акыр рҭахума, аус рыдулара акраамҭа аҭаххома? Ну, еиҳараҩӡак абри знапҟазара змоу ма хәахәҭрак иалахәу ирзыманшәалахоит, иаразнак ршьапы иқәгылоит, аха егьыс занааҭ змам еицәуадаҩуп. Нас иҟами, апенсиахь ицаз, крызхыҵуа уаҩы данааугалак, ҽакала уизнеироуп. Аҿар реиҳа еилҟьоуп. Избанда, аҭыԥантәи аԥсуаа ирылаҵәхьеит, рпроблемақәа дара рхала ирыӡбаӡом, ишьҭырхыз рҩызцәа, рҭынхацәагьы еицырыӡбо егьиуа, иара ахала апроцесс цо иалагеит. Нас ахыԥхьаӡара иацлацыԥхьаӡа, ҿырԥштәыс ани дугоит, ари дигоит, ани уиҿаԥшуеит, иацы иааз иахьа иааз дицхраауашәагьы уашәа, даргьы уажәшьҭа еицхыраауа, рыжәҩахыр еибырҭо иалагеит. Абри аҳәаанырцәынтәи иаауа ҳауаажәлар Аԥсны излахәарҭои дара? Излахәои? Ҳара излаҳахәои? Ҳара ҳакәу иаҳа изҭаху, дара ракәу иаҳа изҭаху, уара угәы ишԥаанаго? Ааи, иахьа уажәраанӡа аӡбахә ҳамҳәакәа, кулуарно ҳҳәап, ԥыҭҩык ҳарҽхәон, ԥыҭҩык рыцәгьа ҳҳәон, ҳара ҳмал мацарала дара ҳбароума, аҩнқәа дара рзыҳаргылароума, иҳааӡароума, ус иҟаӡам. Аибашьра аамҭазы абра иааз рхыԥхьаӡара акәымкәа, малла иаҟарҵаз ацхыраара аӡәгьы аӡбахә иҳәаӡом. Иахьатәи аҭагылазаашьа иаҳҳәап, Тҟәарчал аԥхьан иаҳҳәон. Ирыздырӡом, ирыздырӡом, ажәлар ираҳҳәаӡом, изакәу шаҟоу раҳҳәаӡом. Ушьҭа 30 шықәса мҵи ҳаԥхамшьакәа зегьы ҳҳәароуп. Ацәгьагьы ҳҳәароуп, абзиагьы, мамзар ҳаибажьуа мацара ҳабанӡацо? Ҳаибаҽхәо мацара, дара ааны сахьақәак ҭырхуа, ҳа ҳцаны уа сахьақәак ҭырхуан, чеиџьыкак ҳаидтәаланы ҳаиԥырҵуан, аха алҵшәас иаауа. Аҳәынҭқарреи амилаҭи ирҭахуп, аԥсуаа иаҳҭахуп, иааҳгаларцоуп, избанда, аибашьра ҳашҭагыламгьы хәыҷы-хәыҷы ҽа милаҭқәа ҳрыҵахо ҳалагеит, зегьы ҳаҳӡоит иаҳҳәаӡом, хыԥхьаӡарала ҳмаҷхо ҳалагеит. Аибашьра ҳаиааит, ҳфырхаҵан, абџьар ҳкын, зегьы ҟаҳҵеит, аха хықәкыс иҳамаз ҳхашҭит. Аԥсуа милаҭи, аԥсуа культуреи абызшәеи ахьчара акәмыззи, бџьарла иҳахьчаз егьыс ҭынч аԥсҭазаарала иаҳцәыӡуа иалагеит. Иаҳцәыргоит, ԥсыхәа амаӡам. Уи азы аԥсуа ҳәынҭқарроуп дара раагара зҭаху. Егьыс Аԥсны аргыларатә кампаниақәа имаҷымкәа идыргылеит, атехникақәа аазгаз ауп. Иахьа уажәраанӡа иаҳҳәаӡом, аха Аԥсны абиуџьет даараӡа иацхраауеит ҳәа салаҽхәарц ауп срепатриантцәа, избанда амшынала иаауа, ахәаахәҭраҿы ибжьагылоу зегьы ҳрепатриантцәа ракәӡами? Аҭыԥантәи аԥсуа иара ивагыланы иалагазар Аԥсны дацхраауеит уҳәартә уаҟоуп, ҳацәымԥхашьароуп. Шаҟа рыцхраара раҳҭо, еиҳангьы ацхыраара ҳарҭоит иахьа. Аха иахьа уажәраанӡа иаҳҳәаӡомызт, избанзар, нас, ԥхьан иҳамҳәози, ҽакала дааӡоуп, ҳаԥсуа ихы ирҽхәаӡом. Аха ҳара ҳрылаҽхәартә иаауп дара. Нас ана акыр напы алакуп, ара акыр напы алакуп, аус знапы алакугьы ԥыҭҩык аҟами, ашәахтәқәа ишахәҭоу еиԥш иацәхьамҵыкәа, азакәан ишахәҭоу еиԥш иршәо. Уи лассы-лассы иаҳҳәалуеит. Ҭырқәтәыла идәықәынхозаргьы, Сириагьы, Германиа даазаргьы, закәанла иааӡаз ауаа роуп. Даараӡа оумашәа ирбоит азакәан ажәҟьара ԥыҭҩык ианрыдыргалалак. Иумашәа ирбоит, избанда изышьцыламоуп. Иаҳҳәап, Америка зегь раасҭа иџьбароу аштраф ахьықәырҵо, уи ауаҩы ишьра аасҭагьы еицәоуп аҳәынҭқарра амал аӷьычра, ашәахтә аӷьычра. Уи еиԥш ҵәҟьа иӷәӷәамзаргьы, Ҭырқәтәылагьы, иаҳҳәап, иузааӡҵом, шамахамзар. Нас иавсуа ԥыҭҩык аазар акәхап, аха еиҳараҩӡак азакәанла иааӡоу ауаа роуп. Иахьынӡарылшо аҳәынҭқарра иацхраара рҭахуп. Ари ақыҭа, нас, Ҭырқәтәылагьы аԥсуаа еиҳарак ақыҭақәа рҿоуп иахьааӡаз, ақалақьқәа рахь ииасызаргьы, нас, зегьы макьана ақыҭақәа шәрылҵит, ақыҭа шәааӡеит, аха ара ианааилак ақыҭақәа рҿы изынхаӡом, аратәиқәа зны-зынла гәынамӡара аадырԥшуеит, абарҭ ақыҭаҿы изнымхои ҳәа. Убри измаанои, ақыҭаҿы анхара зырцәыцәгьои ҳәа? Ираҳҭам аҭагылазаашьа, ираҳамҭаӡеит. Уи ауми ҳаицлабуа индуқәа ргыланы инҳархап ҳәа ҳалагеит. Дара ирхароу ҳәа акгьы збаӡом. Қыҭарак аҿы ҭыԥқәак дырбаны, ирманшәаланы, ақыҭауаа еизганы, абарҭ шәырхаҵгылара ҳәа, ақыҭауаагьы ирҭахым џьыбшьо аԥсуаа. Урҭгьы ирзаар рҭахыми Ҭырқәтәылантә, иахьа избанда, сара Ҭырқәтәылантә, Сириантә, Иорданиантә, урҭ ракәым, абра ҳанхыҵ, Северный Кавказынтә иааз абазақәа сахьрыхәаԥшуа, аусура ҟәнызшьуа аԥсуак са дсымбеит. Аиадар ақәҵарахьгьы дцоит, абри амҩа ԥссарада зехьынџьара дноугар ауеит. Иҟәнишьаӡом, ақыҭа аԥсҭазаара маҷ аҽага ркхьама, ақалақь аҿы сицааӡеит, аха ақыҭарахь санцоз ҽагак сымкуази, зегьы иашьцыло ирдыруа, уи ҳара ирыдҳамгалаӡеит. Иаҳҳәап, ԥышәара ибасҳәар сылшоит, ҩбеибжакы шықәса раахижьҭеи Иорданиантә иқәҵны қыҭак еиҿыркаар рҭахын. Иаҳзеиқәмыршәеит, ҳашрыгәҭасуаз, ҳашрыгәҭасуаз галанӡа ҳнанагеит. Ҳаинтересқәа ҽакала ихәмаруа иалагеит. Уи дара ирхароуп ҳәа са исҳәаӡом, рыгәнаҳа аӡәгьы изсыгаӡом. Аԥснынтәи Ҭырқәтәылаҟа иахнагаз аԥсуаа рыԥсадгьыл ацәыӡра иадҳәалаз ахьаа ӷәӷәа ииасуан рҵеира рышҟагьы. Уи акәхап, ӡбахәыла ада ирзымдыруаз рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь амҩақәа аатуа ианалага арахь ирыхоз. Раԥхьа арахь зхы зырхаз дреиуоуп Ерқан Қәҭарба. Усҟан иара 21 шықәса маҷк днахыҳәҳәон. Маӡала иҭаацәа идмырбакәа, иаҭахыз ашәҟәқәа еиқәыршәаны, дызҭаз анџьныртә ргыларатә факультетгьы ааныжьны дааит 1989 шықәсазын. Раԥхьаӡа игәасҭеит ателехәаԥшрала Аԥсны аӡбахә анырҳәоз. Уаанӡа нас ҳшаԥсуаа зегьы Кавказ џьара ҳшықәынхоз, зегьы ус ҳабдуцәагьы ҳақәырцаанӡа, убарҭ рыӡбахәқәа, ҳәарада, нас аҭаацәа рҟны ақыҭараҿы уанцалак, егьи еиҳабацәа ирҳәоз ада уаҳа акымзарак ҳаздыруамызт. Уамашәа избеит раԥхьаӡатәи абри амшын баӷәаза аҿаԥхьа иҟалаз ахҭысқәа рыӡбахә аҭырқәа телехәаԥшрала ирҳәон. Уи 89 шықәсазы. Убри амш инаркны нас университет сҭалахьан. 20 шықәса сырҭан. Аҵарагьы сханаршҭит. Нас аҷкәын 20 шықәса данырҭало аррагьы сымцаӡацызт. Ҿыц идеологиа ҳасабла ишьапы данықәгылоу ашықәсқәа ракәзар акәхап. Хықәкыс ишьҭысхит, Аԥсныҟа сцароуп, избароуп абри сабдуцәагьы ҳазыӡбахә ахьырҳәоз, избанда усҟан ҽакала еиҭарҳәон. Абрысти ианықәҵоз ирбаз, иргаз ауп еиҭарҳәоз. Ушьҭа нас иҿыцу современный Аԥсны аӡбахә аӡәгьы издыруамызт. Ус аныҟәарақәа аан, аха зегьы ҳалазҳәодаз. Аԥсуа маҭәақәа рышәҵаны, аҽқәа ирықәтәаны, егьины, нас, ишаҳзеиҭарҳәо еиԥш, ԥсҭазаарак аауџьашьаны, уамашәа ибаны аара сҭахын. Аҽқәагьы сырханоуп, санхәыҷыз ақыҭараҿқәагьы ирыӡбон, абри чарак алацыԥхьаӡагьы, аҽыҩрақәагьы, нас ныҳәак алацыԥхьаӡа рыҽқәа еизганы иалаҽырбон, егьиун ашҭа иқәланы ишдырхәмаруаз, егьыс, нас, ԥхыӡшәа хәыҷы мыҷқәак сгәалашәоит. Убри, нас, сӷызӷызуа ушьҭа амҩа сашьҭалар акәхеит. Усҟан ижәдыруан, нас, ихатә ԥарда захьӡыз, Асовет ҳәынҭқарра шәахьалахәыз зехьынџьара аҳәаақәа ахьыркыз амшала, визак шьҭысхып, Урыстәыла аганахь, Советски Союз ахь сцоит, егьиуа захьиуаз, уагьы уамак иргәаԥхоз џьыбшьо, паспорт урҭаӡомызт иаразнак. Убри аамҭа сцәагеит ҩышықәса раҟара. Абри зегьы уара ухала уашьҭазма? Схала иахьынӡасылшоз сашьҭан, нас еиҿкаарак шаҟоу аӡбахә саҳаит, Адабазартәи аԥсуаа рхеидкылагьы рҽеибыҭаны, университет ааи дареи, аҳәынҭқарратә университет ааи дареи еибарҳәазаарын, еиқәшаҳаҭра хәыҷык бжьаҵаны астудентцәа ҳагоит егьиуеит ҳәа. Иҟасҵалакгьы убри аӷба сақәтәаны срышьҭалан сааит. Аха аиаша сҳәозар, уажәы сҭаацәагьы ирцәыӡӡон, избанда, нас, макьана ар изхызымгаз аҷкәын ихы ак ҭалан, дахьцо дахьаауа рзымдыруа, дара са ишысзымдыруа еиԥш даргьы Аԥсны аӡбахә уамак ирдыруаз џьыбшьо, даразгьы ихараны абри Кафа ашьха ашьҭахьцәа ракәу џьыршьон, егьиуан, убасқәа амдыррақәа ҳаман. Нас ишԥарыдыркылеи дара нас? Ушьҭа нас, ҩышықәса рыла ицырбон. Университет ахь сҵара ԥсыҽхеит. Сыԥсҭазаара аҽаԥсахуа иалагеит, арахь аԥсуара сҽасҭо салагеит, егьит. Хәыҷы-хәыҷы са сеиԥш даргьы рҽазыҟарҵозар акәхарын, ушьҭа ақәҿырымҭит, рымҭит, саарышьҭит иаарҵалак. Сахьааиз нас аҽазыҟаҵаратә факультет иаразнак иара аԥсуа бызшәа хәыҷык исҿан, аха акгьы саҩыр аԥхьашьагьы сзымдыруаз. Аҩбызшәакгьы аҽазыҟаҵара программак ҳдырбеит иара ауниверситет аҿы. Убас ҳалагеит. Еркан аԥхын ԥсшьара ҳәа Ҭырқәтәылаҟа дцаны дшыҟаз ауп араҟа ахақәиҭтәратә еибашьра ишалагаз. Зҭоурыхтә ԥсадгьыл агәыблра зкхьаз, ахьчара анаҭахха, згәы рҭынчны итәар зылшоз дреиуамызт иара. Усҟангьы арахь ааразы иаҭахыз ашәҟәқәа реиқәыршәара маҷк аамҭа имнахзаргьы, дшалгаз даан иҩызцәа днарывагылт. Аҵыхәтәантәи ажәылараҿы ахәрагьы иоуит. Леон иорден ианашьоуп. Ҭырқәтәыла ҳахьааз, ну, амала иубарҭан, аҭагылазаашьа шцо ала, ушьҭа аилаҩынтрақәа ишааигәахаз егьи иубарҭан усҟан. Нас иаразнак иаақәаз уара иоуп иахьынӡаздыруа. Иаразнак сахьымӡеит, иахьысҳәогьы иԥшӡамзар акәхап, аха нас 20 шықәса, 21 шықәса зхыҵуа аҷкәын амҩақьыра аԥшаарагьы сцәыуадаҩхеит. Раԥхьаӡатәи агруппа сахьымӡеит, аха аҩбатәи агруппа сахьцан срыцааит. Иаразнак аибашьра ацарагьы иуадаҩӡамзи, 20, 21 шықәса? Иуадаҩын, аха ҳзықәшәаз агруппа са саанӡа нас рҽеиҿыркаахьан, иԥсаҭа бзиахааит, Шамиль Басаев иӡбахә сзымҳәакәа сзавсӡом. Разҟыс исыԥхьаӡоит иара игруппа сахьақәшәаз, избанда, зус здыруаз, иҟазаз, иара даԥсуаӡамызт, аха аԥсуа ҵасла зхы мҩаԥызгоз акомандир дахьҳамаз, даара сеигәырӷьон, аха аамышьҭахь иара данца, ҽа баталионк ахьгьы ҳаихеит, егьит, нас, аибашьра ус аамҭа кьаҿушәа иаауп, аха ҳаԥсаҟьаны ҳаналаз аамҭақәагьы сгәалашәоит. Уара, сара иахьынӡаздыруа, аибашьраҿы ахәрақәагьы уман, уи абаууеи, насгьы иарбан жәыларақәаз узлаз? Ну, ажәыларақәа Ешыра ҳаан, арахь Ҵугәыровка схалеит, егьит, аҵыхәтәантәи наступление аҿоуп ааха ансоуз. Ҩадатәи Ешырала ҳхыҵны, Каман ҳалбааны, аӡы ҳнырны ҳалбааны, Каман, иахьатәи Гәманис ахьӡала ҳшылбаауаз Аҟәа ақалақь агара, нас мышқәак шагыз егьи ахәра соуит. Ҳарҩыџьагь ҳаицын, Ҭырқәтәылантә иааз егьи, аҭыԥантәи аԥсуа ҷкәынцәа, нас Чечниантә иааз егьи, ԥыҭҩык Сириа, Иорданиагьы, нас универсалны группак ҳаман, бызшәала ҳаибыҭамызт, ауадаҩрақәа даараӡа ирацәан. Аха нас хықәкыс иҳамаз, идеологиас иҳамаз Аԥсны аиқәырхара акәын, убри ҳаиднакылон, абызшәа узымдыруазаргьы, гәыла ҳаинаалошәа макала ҳаан. Ахәра ануоу агьежьра уқәшәама? Агьежьра ҳахәра ансоу, нас 25 мш раҟара сышьҭан, раԥхьа Афон, нас Гаграҟа сыргеит, агьежьра ҳәа џьаргьы сымцаӡеит, анцәа иџьшьоуп, сеиқәдырхеит, егьит, аҳақьымцәа усҟан нас, иахьа уажәраанӡагьы исгәалашәоит, иуазыр-уазыруа аҳақьымцәа, амедеҳәшьцәа аус шыруаз, егьиуаз ҳанылбааргоз аума, иахьӡу операциа анаҟарҵоз аума, даара џьарбаа ҳадырбалеит. Аибашьра анеилгагьы уара Ҭырқәтәылаҟа умцаӡакәа ара уаангылеит. Ус мамзаргьы уцан уаама? Ну, ацара ара аибашьра амацара ҳаиааз среиуаӡам, избанда аибашьра ҟалаанӡа, иҭынчымзаргьы иҭынчуп зуҳәаша аԥсҭазаара хәыҷык збахьан азы Аԥсны анхара хықәкыс исыман уаанӡагьы. Уи ауп, нас, уаҳа ацара сҭахымхеит, разҟын ҳәа исыԥхьаӡоит Аԥсны сынхара. Ухы зқәуки аибашьра ашьҭахь, уара? Иуадаҩӡамзи ари, шәҵара иацышәҵазар акәхап, аха нас аҵара ацҵарагьы, анхара шәцәуадаҩӡамзи, ааи, Ҭырқәтәыла аԥсҭазаара, ҳәарада, бзиа ыҟан, ара аибашьра ашьҭахь нас ҳшыҟаз, уаргьы иудыруеит, нас. Иахьа сарччошәа сахәаԥшуеит, аха усҟан нас 21 шықәса, 22 шықәса зхыҵуа аҷкәынцәа ҳакәша-мыкәша иҟаз, Аҭыԥантәи аԥсуаа зегьы ицеит рыҩнқәа рахь. Нас урҭгьы ирыцәҭахаз аан, зыҩныблыз аан, ааха зоуз аан, егьин зегьы русқәа рахь иҩны еибарыҩуа анцоз, ҳшынханы ҳаанхеит. Аказарма ам, аҩны ам, ақыҭа ам, агәара ам, анда ам, абда ам рҳәан еиԥш, ахәыҷқәа иҟарҵозеи, ҳҽадкыланы абри ҟәарҭ иацәызыз ақәҷарақәа реиԥш ҳааидгыланы, егьины џьара-џьара нхарақәак ҳалагеит, убас ауп, ҳшьапы ҳақәгылеит ашьшьыҳәа. Нас уара абри аԥсадгьыл ахь архынҳәразы ахеилак аҿы аусура уалагеит, ус акәӡами? Уи ирласны уалагама, мамзаргьы ишԥаҟалеи уахь? Раԥхьаӡа нас аибашьра аамҭазы еиҿкаан, иара Владислав Григори-иԥа иӡбахә умҳәакәа ахҭыс узыҳәаӡом. Атәылахьчаратә министрра аамышьҭахь еиҿикааз аҳәынҭқарратә еилакуп, уигьы унарбоит аҳәынҭқарра изы заҟа ҵак ду амоу арепатриациа азҵаара. Сара саналагоз абжьара арепатриациатә еилакы иаԥырган, иҟан ҩ-ҟәшак, демографический отдел ҳәа, нас апрезидент иадминистрациаҿы иҟан отделк. Убра аусура салагеит, сыԥсымзар, 97 шықәса рзы. Аамышьҭахь шықәсык аара аус анызуаз аамышьҭахь еиҭа еиҿыркааит Владислав Григори-иԥа иԥҟарақәа рыла аҳәынҭқарратә еилакы, убра ҳаиднакылеит еиҭа зегьы, 98 шықәсазы репатриациа захьӡу еилакаҿы аусура салагеит. Иахьынхозаалак, иахьа уажәраанӡа ахеиқәырхара рылшеит атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы инхо аԥсуаа, аха уажәшьҭа иахьынхо иаламӡыкәа реиқәырхара, реидкылара, аҳәынҭқарратә знеишьа аҭахуп. Уи зуалугьы ҳара ҳауп, адагьы ԥсыхәа ыҟаӡам ҳәа иԥхьаӡоит Ерқан. Адиаспора ажәа исаҳауеит, иҳаҳауеит, ибаҳауеит, нас ателехәаԥшралагьы апрессаҿгьы ианаҳҵоит, доусы иара ишигәаԥхо еиԥш дазнеиуеит. Сара 30-тәи, зынӡа нас секспертупгьы сзыҳәарым, аха 30 шықәса иснарбаз аԥышәарала сазнеиуеит. Репатриантк иаҳасабала сазнеиӡом. Аҳәынҭқарра ыҟазароуп, аҳәынҭқарра иадҳәалоу, убри аҳәынҭқарра аҳәаа анҭыҵ инхо уаа роуп диаспора захьӡу. Зегьы ҳаԥхьа иқәырҵоит, ҩ-милаҭк рыӡбахә рҳәоит, арманцәа, иахьӡи ауриацәа. Иӷәӷәоу ҳәынҭқаррақәоуп, макьана ҳаӷәӷәаӡам. Уи иаанагаӡом аԥара ҳамаӡам ҳәа акәӡам, аԥара зегьы аӡбаӡом. Абри гәыла дух рымҳәои, убас уӷәӷәазароуп, абрахь дадҳәаланы думазароуп ауаҩы. Ҳара иаҳҭаху-иаҳҭахым макьана иаҳзеилымыргаӡеит. Ажәлар ирҭахуп, агәра згоит, аха аҳәынҭқарра ҳасабала абри аԥхьан иҳамҳәози, ԥаса ишаҳҳәоз еиԥш, министерствак еиҿкааны мацара иҟалаӡом. Аҳәынҭқарра агәы-агәыцә зегьы рыла ирҭахызароуп удиаспора, есыҽнытәи уԥсҭазаара иалахәызароуп. Ҳҳәынҭқарра уиаҟара иӷәӷәаӡам, нас, ари ҳадиаспора азҵаарақәа, ҳадиаспора ҳара ҳаҵкыс хыԥхьаӡаралагьы иаҳауп адунеи аҿы иҟоу ҳадиаспора. Убри зегьы-зегьы рхылаԥшны, зегьы мҩақәнаҵартә еиԥш ҳаҳәынҭқарра ӷәӷәаӡам, уи акәхап, нас, иаҳԥырхагоу. Бахьиашоу ауп, аха аекономика аганахь, ну, ацәажәараҿы аекономика саԥхьа иқәсыргылаӡом. Иара атәым милаҭқәа ирымҳәеи, философқәа ирымҳәеи, ухы зазаҟароу аҟара ушьапы еиҵых ҳәа. Ҳара ҳмаҷуп, ҳмаҷуп шырҳәо, ари аԥсуа ҳменталитетгьы бжьнахуа иалагеит, ҳмаҷӡам. Ԥшьбеи-бжаки миллионла иҟоу аҳәынҭқарра, урҭ ирыцхраауаз аҳәынҭқарра дуӡӡақәа шыҟазгьы аиааира ҳамгеи, ҳмаҷӡам, ҳмаҷызҭгьы ҳхы иаҳархәаӡом иҳамоу аресурсқәа. Еиуеиԥшым алшарақәа змоу ҳдиаспора дуӡӡа ҳхы иаҳархәар, шаҟа ҳаҭбаау, шаҟа ҳдуу ҳнарбоит. Егьырахьгьы адиаспорақәа ыҟоуп, аха егьырахь иаҳа имаҷ-маҷны иҟоуп, уа иаҳа еидкылоуп ҳәа ус сгәы иаанагоит, сахьынӡаиашоу сыздырам, аха Ҭырқәтәылатәи ҳадиаспора еидкылоума дара-дара рыбжьара? Хәыҷык ҳара иаҳхароугьы ыҟазар акәхап. Иахьеидкылам. Ҳәынҭқар маҷ Иорданиа, Сириа, џьара-џьара сырҭаахьеит. Адыга аԥсуаа еиднакылан иаауп. Аԥсуаагьы ианеицәажәо, уа адыга са адыга ҳәа еибарҳәо иалагеит. Адыга бызшәа рзыманшәалахеит. Избанда, еиҳау абызшәа иахәаҽуеит еиҵоу хыԥхьаӡарала. Иорданиагьы убас шәеит. Ианеицәажәо рыжәлақәа рдыруазаргьы, адыга бызшәа рҿоуп, убас еиднакылеит. Ҭырқәтәыла хыԥхьаӡарала, нас, ҳалаҽхәа ҳаами, Ҩадатәи Кавказаа ҳәа, 7 миллионк, 7-бжаки миллионк ҳреиҳауп ҳәа агәаанагарақәа ҳамоуп. Убри амшала доусы иара итәы дахуа далагеит, аԥсуа саԥсуоуп иҳәеит, адыг садыгуп иҳәеит, аидгылара ҳцәымуадаҩхеит. Адернеққәа ҳәа изышьҭоу акультуратә хеидкылақәа рымацара рыла иузеиқәырхома, иузеидкылома, уи ала мацара иазхома? 100 шықәса иалшоз зегьы алдыршеит, рхы еиқәдырхеит. Ушьҭанахыс дара реидкылара азхаӡом, абранӡа иааиуеит, уаҳа цашьа рымаӡам, уаҳа аԥсадгьыл рымаӡам. Аԥсадгьыл захьӡу ушьҭа ҳнапахьы иааҳгароуп убарҭ зегьы. Убарҭ зегьы иааганы абра репатриациоума, апрезидент иадминистрациоума, апарламент џьара иадҳәаланы иҟазароуп, ада ԥсыхәа амаӡам, избанда, уаҳа ԥхьаҟа иахьцо ҳаҟаӡам, иааины иадгыланы иҟоуп. Сара еидысҳәалар сҭахуп Аԥсны аԥеиԥши адиаспора аԥеиԥши. Иагьа ҳабзиахар, адиаспорагьы алҵшәа бзиахоит. Иагьа ҳаӷәӷәахар, иаанагогьы ӷәӷәахоит. Зегьы ҳа иҳацклаԥшуеит. Ара иашьагәыҭхаз, уажәшьҭа репатриант зхы зымԥхьаӡо дыриоуп Ерқан. Иԥшәмаԥҳәыс Фатима Қьыцԥҳаи иареи хҩык ахшара рааӡоит, ҩыџьа рыԥҳацәеи рыҷкәыни. Аԥсадгьыл ахь архынҳәраз аҳәынҭқарратә еилакаҿы инаигӡоз иусаныгӡатәқәа рнаҩсангьы имоуп бзиа иибо аусқәа. Урҭ раԥхьа игылоуп ашәарыцареи аспорти. Аамҭак шааиолак, иабџьар аашьҭыхны иҿынеихоит шәарыцара. Сгәылаҷкәын ахәыҷы ашкол ахь дишьҭуа даналага, аҭырқәа иҷкәын, аҭырқәа иҷкәын ҳәа иарҳәозаарын. Уахык аҩны данааи, иаб дааиҿагылан, папа, уара уаҭырқәоуп, аха са сыԥсуоуп, иҳәеит. Убасшәа иҟалеит, анцәа иџьшьоуп, ҳхәыҷқәа зегьы иаԥсуаахоит. Ухшара аԥсшәа рдыруама уара? Ну, хәҷы-мыҷқәак рҳәоит, ааи. Хәыҷык, нас, Арсҭа ишыргаз аԥсуарагьы исымҳәеи, абри, нас, ауаҩы ихатә ԥсҭазаара, ауаа ишраҳуа, еиҳабыра ишраҳуа, иҭаацәара, ихәыҷқәагьы рыӡбахә ҳәара, хәыҷык ҳшырааӡаз ала иԥшӡамшәа иаҳбоит, азоуп, нас, уамак ҳа иаҳтәымшәоуп, уи азы алацәажәара ҳа иаҳтәым, иаҳналом. Уахьцо, уԥсы ахьушьо убас ҭыԥк ыҟоума? Сеилаҳауеит ашәарыцара, аха иахьӡузеи, нас, алшарақәа мак ибымбои, аԥсҭазаара ишааныз епидемиа рҳәан, чмазирак рҳәан, џьаргьы ҳзымцо, ҳзымаауа ҳабжьахеит акәымзар, сеиқәшәаны сауп, сеилаҳауеит ашәарыцара. Аспорт саҿын Ҭырқәтәыла, иаҳҳәап. Абри амахәҿала ақәԥара ҳәа зыӡбахә рҳәоз саҿын, аха нас аибашьра аамҭаз исоуз ахәрақәа рымшала икасыжьит акәымзар, аспорт сацлымҳауп, ианакәзаалакгьы иара са исылымшозаргьы, ателехәаԥшра садтәалоуп, бзиа избоит аспорт. Уҩызцәеи уареи шәабеибабо, шәыԥсы башәшьо, бзиа боубо анҭыҵ? Амшын аҟәара, амшын. Салаҽхәарц ауп, аҭыԥантәи аҩызцәа реиҳа ирацәахеит арепатриантцәа раасҭа. Уи салаҽхәарц ауп, избанда, саднакылеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аҭыԥантәи аԥсуаа санрыднакылоз, схықәкы насыгӡеит ауп. Хәыҷла, дула, егьила санаалеит, сыԥсны санаалеит, схы смырԥхашьеит, саазышьҭыз сырмырԥхашьеит ҳәа сгәы иаанагоит. Насыԥ ду рымоуп Ерқан иеиԥш забацәа рыдгьыл ахь ахынҳәра зразҟы иалаз зегьы, зҵеира ара изааӡо, ҳадиаспореи ҳареи ҳабжьара цҳаҵас иҳабжьоу.